بابا بالتي. Ima FM. كنزي اوي MDMC ياما yeah. Ça fait mal quand je vois des gens qui souffrent ici, qui pleurent en silence, personne n'entend leur cri, qui perdent la foi, plongés dans le désespoir, qui sont perdus dans le noir, les mains tendues vers le ciel. Yeah, seul Dieu leur reste que la vie est belle. Yeah. Ça fait mal كي تشوف راس الكبير يجري على الكار ال5 متاع الصباح، يجري على اولاده ويجري على الدار. Ça fait mal كي نشوف الكار هربت بيه، normalement في عمر ولاده هي اللي تخدم عليه. Ça fait mal كي نشوف مرا كبيرة تخرج بالليل تمسح وتسيق وتنظف في بيرو المدير. Ça fait mal كي تتمس بالبين العروفات، normalement راهي في الحج واقفة في عرفات. Ça fait mal كي نشوف شباب انحرفوا للجرام، سرقوا وبركاو ومشاو في طريق الحرام. Ça fait mal كي تشوف الحاكم للدار السم قدام حيرة البو وقدام بكا الام. Ça fait mal كي تشوف البطالة ماشية وتزيد. Ça fait mal كي تشوف diplômé يسكر تحت الحيط. Ça fait mal كي تشوف يجيبو فرانكلان، normalement شاد بلاصة من البلايص PDG. Ça fait mal كي تشوف معاق يمشي على عكاكس، هو يطايح وانت فوق الارض راكز. Ça fait mal كي يبدا في الكروسة حد ما يدز بيه، يتمنى لو كان جا كيفك يمشي على ساقيه. Ça fait mal كي تشوف مرا راسلها بطال، في الليل يسكر وفي النهار يتفرج في الاخبار. Ça fait mal كي تشوف ولادو من غير حليب، فلوسه ماشية في الشراب، بوهم alcoolique. Ça fait mal. Quand tu regardes la vie des gens autour, ça fait mal, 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 mal. Personne ne les entend crier au secours, ça fait pitié, yeah. Quand tu regardes la vie des gens autour, ça fait mal, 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 mal. Personne ne les entend crier au secours, ça fait pitié, yeah. Ça fait mal كي تشوف مريض يتوجع في سبيطار، les infirmiers ما عالبالها بيه، راقد في brancard. Ça fait mal كي تشوف ناس حيات وناس ماتت، الفرملية تبدلك صاحبي، ناس قلوبها ماتت. Ça fait mal كي تشوف شنية عاملة البنات في البلاد، ما قعدوا vierges كان ال CDS. Ça fait mal كي تمشي للطبيب قبل العرس، تعمل اللي تعمل، كي يجي العرس تصرخ. Ça fait mal كي تشوف راجل اللي يحب مراه، هو يحبها وهي تحبها، الفراجل من وراه. Ça fait mal كي يتذل، كي يعطي للذل كار وهي مع واحد اخر وهو يتمناها ام صغار. Ça fait mal كي تسمع بواحد من اصحابك موقوف مساسيسي في قضية متاع اسطول لحام تروف. Ça fait mal كي تسمع بيه تحكمها ب20، شوفوا شوفوا تشوفوا هذا كان قعدنا حيين. Ça fait mal, كي تسمع بولد حومتك حرق. Ça fait mal, كي تسمع بولد حومتك غرق. Ça fait mal, كي تشوف امه دموعها على الخد، كي تشوفه صغير في العمر في قبره تمد. Ça fait mal كي تشوف بنية صغيرة بين اصحاب السوق، فريسة بين ذيوبة ما عندها في السوق مخذوق. Ça fait mal كي يلعبوا بها ويرميوها، تعداو على شرفها مخبي على امها وبوها. Quand tu regardes la vie des gens autour, ça fait mal, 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 mal. Personne ne les entend crier au secours, ça fait pitié, yeah. Quand tu regardes la vie des gens autour, ça fait mal, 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 mal. Personne ne les entend crier au secours, ça fait pitié, yeah. Ça fait mal كي تشوفوا ولد يتيم ما يعرفش بوه، في المكتب هو الوحيد من غير ولي بين اصحابه. كي يسالوه بوك وين ما يجاوبش على السؤال، شنيا ذنبه والديه ما جابوهش في الحلال. Ça fait mal كي تشوف المتشرد والقليل ياكل مع الكلاب من ال poubelle من الليل الليل. Ça fait mal كي تسر روحك وتقول وين عيلته، الكلاب العربي والقطاطس هما فاميلتو. Ça fait mal, كي نشوف روحي هارب على الدين، ça fait mal, كي ما رضيش الوالدين، كي تبعت الدبوسة والكاس، كي نشوف حومتي سرقت السوبيتات. Ça fait mal, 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 ça fait pitié, yeah, c'est mon journal, al, al, c'est notre réalité, yeah. Quand tu regardes la vie des gens autour, ça fait mal, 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 mal. Personne ne les entend crier au secours, ça fait pitié, yeah. Quand tu regardes la vie des gens autour, ça fait mal, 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 mal. Personne ne les entend crier au secours, ça fait pitié, yeah. Ça fait mal quand je vois des gens qui souffrent ici, qui pleurent en silence, personne n'entend leur cri, qui perdent la foi, plongés dans le désespoir, qui sont perdus dans le noir, les mains tendues vers le ciel. Yeah, seul Dieu leur. Sûr que la vie est belle.